כ'וויל אייך זאגן א גוט ווארט, ס'איז א גרויסע כלל אין עבודת השם. דארפט איר וויסן פרשת נח איז די פשט התיבת נח וואס יעדער איינער דארף האבן א פלאץ אבי צו אריינגיין אבי צו האבן א מסגרת א חסידות א שול א רב דאס איז תיבת נח דאווענען שול מיט א מנין נישט פארפעלן דאס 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 איך בין געווען דעם שבת אין מירון זאגט מיר דער רבי פון שומר אמונים בין איך אריין צו אים איך האב ליב אלעמאל צו הערן ווערטער פון מענטשן א מענטש לערנט לערנט ער מיט זיין קאפ אז ער הערט א ווארט פון א צווייטן כאפט ער עס גיבט א שיינע נקודה וואס יעדער מענטש וועט עס צוקומען קודם דערמאנט דער בעל שם טוב טייטשט אין צוואת ריב"ש בוא אל התיבה ווען דו גייסט לערנען גייסט דאווענען גייסט עפעס טוהן גיי מיטן גאנצן תיבה גיי אריין אין ווארט, ווען דו לערנסט און דו דאווענסט, גיי אריין אינגאנצן, נישט חצי חצי, אינגאנצן אל התיבה. נאכדעם האט ער געזאגט א שארפן ווארט, ופתח התיבה בצידה תשום, א מענטש מיינט אסאך מאל, ווער בין איך צו גיין רעדן מיטן אייבערשטן, ווער בין איך, איך האב געטון אזוי, איך האב געטון אזוי, דער יצר הרע כאפט דאך א מענטשן און ער פאלט אראפ, זאגט מען אים, ופתח התיבה, דו האסט, איך האב נישט קיין פתחון פה צו רעדן מיטן אייבערשטן, די פתחון פה וואס דו זאגסט אז דו האסט נישט, בצידה תשום, לייג עס אוועק אין זייט, דו גיי אריין צום אייבערשטן. און ס'איז הונדערט פראצענט אמת, א מענטש האט עובר געווען די ערגסטע עבירה שבתורה, איז ער פטור פון נעגל וואסער? ער פטור פון מים אחרונים? ער פטור פון לייגן זאלץ אויפן טיש? ער פטור פון בענטשן? וואס האט עס איינס מיט די צווייטע? די אלע זאכן וואס דו טראכסט, איך האב נישט קיין פתחון פה פארן אייבערשטן, פתח התיבה, לייג עס אין זייט, דו קום צו מיר. ס'איז א שטארקע התחזקות. זאג אייך קלאר וואס געבט.